Poilano lamsogo ani channel, ani khapangni Tiprasarokno. Jotono ang yakung romwi khulumjago. Chaya hamya ta wnglai jadi, gam kwrwngmani kelai khe tongdi. Borok rang phurung pung, rang nung hai kobor tangdi, gamni lamano tongdi. Borokno ta swrwngdi, chaya hamya ta wngdi. Borok jephru ongwi tongthong, chini dophago ta wngdi. Hambai jotono. Tabok wngkha video ni topic bakhak thangsinai. I photo naidi. Imo wngkha poila hamjaklaimani example ang photo kaisa rwkha. Second hwnkhe tama ong, obo ang sai khna rwnai. Chini Tiprasarokni khago ba tongmungo bari sitra wng tongkha. Tamani bagwi khe wngkha obo kintu sai manya. Chini Tiprasa kami kami birat hamya chaya wngwi tongkha. Tama hinkhe boba hai chaya hinkhe sudu lupcha lupchi, lupcha lupchi boba hai bini bwrwino lupcha wngo, bini bwsano lupcha wngo, mamala samala wngo obo hai. Khe tani bagwi wngna nangkha chini Tiprasarok aswk khe bujiya wngkha. Yaksi yagra naiya doi nokha manok twi manogwi phaio. Aro koi ek bosor tongsinai chini Tiprasa to kama sinai nogo bo siya doi. Aro chini Tiprasarokno ang saliya, Tiprasa kami kamini kokno saka hinkhe saisi paiya, birat no chaya no wng tongo chini Tiprasarok. Jotono ang bar rokha, ang to joto sai mano ani khapangni Tiprasarok, ang chini Kukilmoni parani vlog khaio, parani gam hamya Tiprasa lukuno phunuknani bagwi hinwi joto sai mano. Chini Kukilmoni para wngkha Longtarai Valley, North Dumasra. Kei Kukilmoni para, ang Kukilmoni vlog khaio. Chini Tiprasa lukurokno chini Kukilmoni parani gam hamya, anando phurti, chaya chukya joto ang phunuknai. Obo hai khe ang vlog khaio. Hwnkhe chini parago tabok birat chaya hamya wngwi tongkha bobo hai hwnkhe. Taising ang sai thangkha. Sakang ang video koi ekta ang onek video khaijak. Orobo ang sai tongo, chaya hamya ta wngdi. Nwng chaya hamya wngoi, chaya hamyani video upload rwjak khai nwng lasijago. Nero video rwjak khai lasijago hwnkhe, nwng lasijago hwnkhe chaya hamya ta wngdi. Gam khai tongdi hinwi ang bar bar sajak. Obo hai khe sagwi ang video khaijak. Same, obo haino tabuk chaya hamya wngwi tongkha chini parago. Pura chala bai bwrwi bai khe chat group, jot bwrwi kago jot bwrwi chini Kukilmoni parago. Ang tabuk sudu phataro tongwi se kok sago, noksing bising ang habya ko. Noksing bising to duar to phiyokjak, porda rwjak nok bisingni, kebo nungsoniya, angbo nungya. Lukurokno bo phunukya. Bini tongmung ba aikhe wngnairokni tongmung je arai ba arai, bini tongmung seya. Nijini bwrwi bwsa bai kachang kwtwimani kele khe tang seya je arai ba arai hinkhe ang duglamni porda khugwi rwnai. Hinkhe duglamni porda khukai kholago tongphung nok bisingni manwino joto nungo ta tong ta kwrwi. Bujidi. Ani kokni point no bujidi. Je arai tongmung, je tongmung sariya, je arai ba arai tongmung hinkhe porda khui rwnai. Aphuru joto nungjaknai, sijaknai. Tabuk to kebo nang chaya hinbo saya ko, phubo phunukya ko, kunu mungsa nokni proof ang rwya kho. Sobo obo hai ang tong chini Kukilmoni parago. Ani video nungkha hwnkhe nok sai mannai sobo ang tong. Angni khur ang tongkha na sobo ang tongkha. Je ongwi tongnai video nungkhai gam khe naidi. First ni simi paithak jora khe naidi. Video khaimani chajak khaiba ang Tiprasa lukurok. Video ang kok samani jodi chala ha hinkhe ba like subscribe khaina ta palokdi. Ta hinkhe mohai video Kukilmoni parani gam hamya joto nainani bagwi like subscribe khaidi, bell icon no dabai rwdi. Hinkhe aro khoksa kok channel o first phaimani channel o katal hinkhe like subscribe khaina bo ta palokdi. Hinkhe obo hai jot bwrwini bisingo bobo bo hai bwrwi sikla tongo, chala sikla tongo, ba bwrwi bwsa ganang tongo. Obo hai letha lethi wnglaimani mamala tonglaimani, chasmai tonglaimani, thu cha wnglaimani. Nwng bwrwi siklarok, lekha porwi tongnairok, ba chala sikla lekha porwi tongo, nini satro jibon hinkhe sana se kok kwrwi. Obo hai jaga ko nini chalani bai tama obab, bwrwini bai ta obab. Nwng khe bini bwrwi basa ganang chala bekar obo terok bai te nwng letha wngna nangya, nwng thusa wngna nangya. Nwng obo hai wngnani sakang nini mapha takhuk bukhuk tongo. Nini nama napha kwrwi, nama naphani takhuk bukhuk tongnai. Obo terong phung nwng makhang naikhorni sakang. Nini guardian hinwi to tongna nang bole, jephung tongnai, kaisa to tongnai. Nini guardian ni makhang naikhordi. Nwng hai khe direct sachinang, ang to bukhuk bakalok kwrwi khe sachinai. Nwng makhang rakna sakang nini takhuk bukhuk guardian ni makhang naikhordi. Nwng se makhang rakphung, nini takhuk bukhuk makhang rakmaya, nini takhuk bukhuk maphani khe makhang khamo, makhang tonna jaga kwrwi wngo, makhang dolasa, chini borok munisoni makhang dolasa. Obono tonnani jaga kwrwi wngo. Sakang, ai khe wngnani sakang mapha takhuk bukhukni makhang naikhordi. Nwng to makhang karak lachiya, ai khe wngnaino. Hingke aro bo tongo, nijini nukhung nukhuk sabai laha, borok nukhung bo sabai laha. Babo hai nogo khai jenim torchor khunju testo jaga mase nwngha mase khini bwrwino, bini bwrwi bai thain thuinai, bwrwino bukhrup tokhrup khe bophani oro rwkhala holchinai, bini bwrwino tisai thupai sinai nogo, abo hai. Je nungjak, sijak, giyan buddhi ganang sak sak ani bade kwrwi na. Angno porasona bo ganang, giyan buddhi bo ganang hinwi wansuknai, babinai. Obo terok se aro bisi ma roi tongo hwnkhe ano kosol. Ang hai porasona kwrwi, murkho borok ta wngnai. Giyan buddhi ganang rok ai khe ongwi phunukai. Ang le mungsa siya murkho, ang ani kunu school bo kwrwi, ani kunu mungsa kwrwi. Gobo gorib ang. Charai phangsa ang gorib, takbo gorib. Ang ani nukhung rok joto video khai phunukjak. Je ani video nungnai rok to nungwi tong hana, ang bobo hai khe tong, bobo hai cha. Hingke ang hai borok ta wngnai. Je nungjak sijak porasona ganang, swi kwrwng, sa kwrwng, kok kwrwng, ain bichar kwrwng, obo terok se chaya wng tongo hwnkhe ang hai borok ta wngnai ba. Obono ang sago, ani video nungkhai khub wansoi naidi, nini saka di kalaino sobon sa kalai, ani Tiprasa rok. Nijini bwrwi basana ri khoni lakhondi, salai hinlai onglaidi, map bilaidi, obo hai khe tangwi chagwi songwi nungwi gam kwrwngmani kele khe tongdi. Aya hinkhe ang tei saka bele duklam podda norwi ronai hinwi. Salsa ya salsa norjaknai nini akol siya hinkai. Ang to vlog khaimani ang chini Kukulmani parani chaya hamya Tiprasa lukuno phunukna bai se ang khaio. Nini chaya no ang aming khiphung twi phung tonaya. Ang aming khiphung twi phung ton phung lukurok joto sio phona chaya, phona chaya, phona chaya, phona lupcha lupchi tongo hinwi joto sio. Ang phung tonaya, joto karinai salsa. Kintu nwng karijakna selekai lasio hwnkhe obo hai samung ta tongdi. Gam kwrwngmani kele khe nini bwrwi basana lakhondi, tangwi chagwi soinwi tongdi. Hoi soi kono kisu tangdi. Obo ang sago bar bar sago ang. Ani video khaimani ang kok samani chaliya hwnkhe ani Tiprasa lukurok ano map rwjabaidi. Ang to tongwi manliya chini parago obo hai chaya chukya. Jati podai lupcha lupcha wng tongmani bai ang ma saka, kintu kebono bo ang podda khuluk rwya kho, dukanno podda ganang ang saka bele podda khuluk kaisa nungnai, podda khuluk ya khe nungya. Hwnkhe ani video ni topic to aswkno, hambai jotono ani Tiprasa lukuno.